Kagak, maksud gue lu bawa aja air sama sabun bawa kemari. Bah, lidah di mari. Sama aja bohong. Lah lagi siapa yang ngebohongin lu? Kan di sana mandi enak banget. Di mana emang? Di got. Set dah bos, di got mah kotor. Lu kan tuh mata ngapa sih dikucek-kucek aja? Senang banget romannya. Senang apaan sih lu berdua? Orang lagi sedih juga. Emang ngapa sih lu? Diputusin gua sama cewek gua. Lah hebat bener begitu. Ngadi-ngadi aja lu, hebat apaan orang gua diputusin. Emang lu kata apa sama dia? Katain jelek gue, gak punya duit. Emang lu jelek mau diapain lagi? Lu jangan pakai marah, gua aja dikatain ganteng gak marah. Siapa yang ngatain, gua gampar dia. Iya dikata gini, bos gondrong makin ganteng aja. Bukan begitu, bos gondrong makin parah aja ngaconya. Yang gua denger begitu. Lah emang begitu? Lah mana saya tahu, bos nanya saya nanya siapa? Iya, gua juga heran. Set heran apaan? Dia nungguin gua gampar lu. Gila, gua tangkis. Lalu malah berantem. Ini urusin gua sakit hati. Lah emang punya hati? Lah punya, gue emang gak tampel doang. Lah emang orang kayak gini pantas pacaran apa? Apa yang lo obrolin sih? Mana gue tahu. Yaudah nih intinya gimana nih? Nah gue punya saran. Lu mau pakai syukur ya, kalau enggak ya nggak apa-apa. Apaan emang? Nah lu cari kali yang ngalir arah ngidul. Gue punya saran nih, gue menerima jasa gantung diri di rumah. Buset, lu pengen gue mati. Udah saran dari bos saya gimana bos? Yang tadi gue bilang cari kali yang arahnya ngidul. Yang deres apa yang biasa aja? Yang sedang aja, yang kareta 2. Ya boleh tuh nasi uduk. Lah cakep banget itu. Apa urusan sama makanan? Dan makanan nomor 1. Pokoknya nih ya, air lagi deres, kalau nggak lagi banjir, nah lu nyebur dah tuh. Nah, kalau habis nyebur bisa ganteng tuh. Kagak lah, nganyut. Buset. Nah, ini nama gua gantung diri simple. Buset, jalan lu berdua bukan mau ngebantu gua, malah ngebunuh gua lu mah. Gua udah capek ngomong sama lu, mendingan gua balik dah. Mending lu berdua balik ke sana, cepetan balik ke semua berdua lu. Lu bentar gua, Cil. Maaf-maaf aja gua mah, namanya juga orang lagi emosi. Kapan lagi gua balas lu? Lu diem aja. Mau ngapa? Termencret aja dah, repot dah gua suruh nyebokin. Kagak bos, ini gua lagi nungguin dia terima saran dari gua aja. Gak gua terima saran lu berdua. Tuh begitu dah, giliran gua kasih saran gak mau, giliran gua kasih begitu, gua gampar lu. Action. Seneng lah Roma. Bukan begitu, ngaconya paling Action. Bukan begitu, ngaconya paling Action. Bukan begitu, ngaconya paling Itu sih. Lagu lagu action. Tahu. Bos nanya saya mana tahu. Action. Lah emang begitu mati. Lama Tuh. Lah emang lah action. Lah punya gua. Ginjal gua punya. Action. Saran nih, gua bukan nerima jasa gantung diri. Gua punya Action. Gua punya saran nih, gua bukan terima jasa action. Nih, gua punya saran nih. Gua Dua action. Gua punya saran. Jadi ganteng tuh. Saran, dia nungguin saran dari gua. Action. Biasa bos, dia nungguin saran dari gua. Action. Kagak bos, dia nungguin saran. Apa lagi? Dua action. Kagak bos, dia nungguin saran gua. Kagak pakai. Action. Kagak bos, dia nungguin saran. Kagak pakai. Action. Kagak bos, ini gua lagi nungguin dia. Action. Kagak bos, ini gua lagi nungguin saran dia aja, menerima saran. Suara lu. Action. Kagak bos, ini gua lagi nerima.